Ma'am, padung ma'am. Ma'am. Asa padung na eh. Ma'am, nag-pre-rides ko ma'am, padung. Asa padung man, nag-pre-rides ko. Dili ka? Naglibre sakay ko. Ran mo liluan? Aw diha? Liluan? Dali. Ha? Libre sakay ba? Ah, kita naman kita ka na ko sir oh. Ha? Wala, libre sakay lagi ko. Oh. Ay, salot niyo. Ya, mga ka Grand Mall. Oh, vlogger. Oh, salot niyo. Pero magkagdi ka mo to na ako eh. Magkuha sa taguan, shower cup. Mag-shower cup sa ta. Kay basar ba yung buhok? Oh. Ah, salot. Ana. Basa imong buhok. Oh. Ano magagdi ka mo to na ako? Tanaw. Sige, sakay. Sakay, hawid. Okay na? Okay na. Lumad ka taga diri na eh. Oh, nanarbaho ka nga rin. Pero lumad ka taga Negros. Asa sa Negros inyo ha? Negros Oriental. Kung wala kayo trabaho, muli kag Negros. Masa may apelido ni mo na eh. So, shout out ni ma'am no, Panugaling family sa taga Negros. So naroon diri si ma'am sa Liluan nagpuyo si ma'am no. Nagtrabaho siya sa Liluan pero lumad taga Negros. Panugaling family. Ha? Taga Danau ko ma'am. Mo ni ako ang kuan free ride. May na lang ma'am ba makasave? May na lang ba makasave gamay ba? Sa may pangani mo na eh. Judita Panungaling. So shout out ni ma'am no sa Judita Panungaling. Shout out dia taga Lumad taga Negros. So shout out sa mga taga Negros din no. Shout out. Okay, abot na. Sige. Kina. Abi ako tangtang na ibi. Salamat kayo na ha. Ya palag lang kung labayan na ha. Lamat na lamat. Mag shout out sa tabi. Shout out Elma Tolentino. Shout out diha sa mga taga Danau ug sa mga taga Compostela. Shout out Kili Kulipano. Pa-shout out dul next video from Katbon, Cebu. Shout out Jeepming TV boss from Lapu-Lapu. Jeepming TV. Shout out ni mo diha from Lapu-Lapu. Shout out Maribel Cañete. Shout out Lods Maribel Cañete. Shout out diha. Shout out Bini Abanid. Bain Abanid. Shout out ko idol sa Tabunok, Tabwilan. Bini Abanid. Shout out William Pudot. Shout out idol William Pudot. Shout out ya. Shout out Iris Puntilias. Pa shout out idol from Ginabukan Katmon. Iris Puntilias. Shout out Amanda Luis Torion Agnes Busako. Shout out Victor Dikla. Shout out Kodol Abit Cruz Victor Dikla. Shout out William Pudot. Shout out dol from Bakhaw City. So William Pudot, shout out ni mo diha sa Moratono sa tanang nagpa shout out no. Amping mo and God bless.